Itunya tuh. Duduk pisan sih ya. Itu duduk situ tuh Marni. Mana lagi? Aduh, siripnya tuh. Berapa bulan sih emang? Oh, Marni. Perawan murah, Oh, bonceng tiga ada yang orang. manggil tuh, ada yang manggil. Ya Allah, segitunya. Ini apa kurang? Nih. Itu perutnya gendut kenapa? Lagi program. Program keluarga berencana ya? Lah, kan bayi tabung yang 3 kilo gak? Ini bayi tabung yang 12 kilo. Ah, lagi galau banget ya, saya lagi bersebut sama cowok. Ah, Kenapa emang? Dari tadi saya cari orang ketemu-ketemu cowok. Kenapa? Kesel banget lagi. Ya ngomongnya balik lihat ke sono. Lagi ketemuan malam minggu kemarin di Ah, situ di Orgen deket desa ini Kekopen. Terus? Museng Kak, emang sih saya emang salah dia, bukan salah saya gitu. Saya kan nggak ngaku-ngaku saya perempuan. Iya. Pakai celana pensil segini, pakai baju ya straight lah ala-ala wanita asli. Dandanin juga kan kita mah tahu sendiri dandanin nggak terlalu mesok. Terus iya, biar ini kan yang penting kalau orang tuh kalau sama penampilan walaupun penampilan kita kalas-kalas ya, Iya, iya. Ini asli, harus ini. mulai senyum. Asli dari mana sih? Tahun kita mah asal nyampe rumah lagi punya bengkel. Oh. Lah bengkel bubut asal nyampe rumah gitu utang dibubutin. Iya, tahu-tahu teteh pada gelinding. Buset, teteh ketemuan sama cowok ganteng banget. Tuh. Wih, di mana Baru tuh? disenggol-senggol aja pentil teteh saya rasa udah mati sergot. Itu baru disenggol doang. Pas itu udah kedekeran gue ngajak aku nganterin sampai ke rumah. Terus? Udah kayak berumah dia dewek, langsung pintu saya lagi tutup gebruk ya. Lah saya dia duduk tempat tidur, saya ditarik apa di pangku, buset. Sampai dia dicumbuin saya, ya Allah enak banget. Tangannya asal tangannya masuk mau ngerogoh tete, saya sikut. Wih. Kata saya jangan ah, tete saya masih perawan deh, takut tuh masih kenceng kan. Iya. Iya. Padahal mah bukan masih perawan, takut ganjelan tete gua ketarik. Takut ganjelannya copot. Iya, pas itu saya lengah juga, orang enak ya diciumin sama dia, tangan orang kerasa masuk ke sleting. Iya. Terus? Buset, saya baru dilemparin ke sono kaget. Astagfirullah, baru cabut begini, kaget. Pentungan saya kesenggol sama dia. Iya, orang habis kencing lupa ngelipet saya. Buset, kesenggol sama dia. Kata dia alasan begini, teteh maaf ya dulu saya mau ke warung dulu mau beli rokok. Dalam hati saya perasaan kok dia masih banyak, masa lagi mau beli rokok. Kata saya udah deh, namanya orang perbromanya kayaknya panik gitu pengen beli rokok. Ya udah ah nggak apa-apa. Lah saya tungguin teh dari jam 12, jam 1 sampai udah beduk subuh. Kata saya ini cowok kemana? Orang mau dateng-dateng. Oh, gue inget jangan-jangan dia kaget ngeliat pentungan gue, kesenggol. Iya. Ya Allah, sekarang saya cari mana ini cowoknya. Lagi nggak bilang-bilang sih. Sayanya orang tahu kali, saya dia tahu kalau saya banci. Nih, Orang emang masih tahu. ada gandulannya? Nggak ada, itu gak ada tasbihnya 3. Entar dulu. Udah gitu kalau saya udah ngancem banget jadi lambat sama cowok. Jujur, bila mana kalau cowok kan kalau main sama cewek ya. Hey, Woi. Ini saya malah jelasin kalau cowok sekarang mah kalau mau check in sama saya nggak mau saya bawa ke kontrakan. Ah, ora. Takut ula. Apalagi di alang-alang kebun pisang udah orang main, banyak jamuk. Karena saya punya tempat tersembunyi buat Wis. dia. Di mana tuh? Kalau cowok kan kalau udah bercinta, walaupun kita sedot kita apain, tetap dia yang tuju nyarinya lobang. Iya. Makanya sekarang saya lebih pinter. Bila mana dia yang cari lobang, kita udah punya tempat nih. Kita ajak pacarannya ke sawah. Lobang lindung di mana? Ke sawah kita pacarannya. Bila mana dia nanyain lobang, kita kasih lobang puyuh. Lobang puyuh apa? Hah? Lobang oh, lobang puyuh. Yuyu, kepiting. Kan suka ada di galungan nih. Tapi kalau di Facebook mah Murni gemuk ya, Murni. Marni. Marni. Ya kan. Itu dia tuh yang nonton Pakaiannya, pakaiannya. nontonin lu mulu tuh kagak berhenti-berhenti tuh Iya, dia. yang begini. Dia kok deplak. Iya. Cewek kalau ngeliat muka gua pengen tawa be Gantian, ada apa sih? gantian, gantian. Gantian. Bukan ah, mungkin kita kegedean susu kali. Kalau sendiri kita susuknya ya Allah benar-benar beda. Kita pasang susuknya susuk apa? Paku bumi. Gede banget. Hah? Ayo itu bro. Ayo keburu hujan yuk. Ayo. Kita mau jalan, hujan. Ya Allah, lagian sih bukan dari tadi, orang ditarik dari tadi juga. Tadi mah untuk makan. Iya. Makan pecak ikan tadi. Cak buaya. Ramanya takut kalah saing sama banci, tapi pipi menor. Makasih ah, taruh di sini. Tahu kata gue. Coba coba. Dapat gocap. Enggak ya? Mau potong nggak? Potong nggak? Potong nggak? Orang gua lagi selfie. Gua pengen salamin dulu ya. Salamin dulu tuh. Enggak ya? Ya. Teh kemarin teh polisi dari Polsek Bekasi. Gua pengen nyalamin dari ujung ke ujung gara-gara lu apa padu-padu lagi gua harus baik. Nih, Gelap. ini yang namanya Mas. Gelap ya? Gelap. Gelap, gelap. Ini dari sini gelap. Turun, turun, turun. Emang gelap enggak tuh lihat lu. Lo orang separuh gua bukan orang. Setan sama Dah. Nah, situ terang tuh ya. Ini namanya Marni. Laura, Laura. Oh, Marni. Kalau orang kenal Marni Laura. Nih, yang Lah nang ora wadon ora.